الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго, субхӀанагьу ва тагӀала: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Дуца абейилаха, авараг, лъалевги лъаларевги ращад рукӀунищилаха дов, лъай бугевги лъай гьечӀевги чи. Доб гӀелму буго кутакалда жиндир даража тӀадегӀанаб жо. Гьелцинги ТӀадегӀан Аллагьас Къуръаналда абуна, лъай бугевги лъай гьечӀевги ващад вукӀунищила, вукӀунаро гъов ващад. Лъай бугесул доб лъаялда рекъараб даража букӀуна досул. ХӀатта херав чи досул гӀумруялдалъун хӀалбихьи букӀиналъ, досул даража батӀаяб букӀуна гӀумруялъул хӀалбихьи гьечӀев гӀолохъанасулалдаса, щай досул определённый лъай цӀикӀкӀараб букӀуна досул. Доб буго, диналъул вацал, лъаялъ бугеб жо досие. Гьединго доб Къуръаналда гӀемерал аятал руго доб лъай бугев чи цеве гьавиялъе. Цо буго доб, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ТӀадегӀанав Аллагьас абулеб буго: «قال الذين عنده علم من الكتاب أنا آتيك به», – илан абун. Жинда аскӀоб гӀелму бугес абунила, жинца бачӀинила духъе доб гӀелмуялъул хиралъиялъ. Дов Сулайман аварагасул заманалда, гӀалайгьиссалам, дов Сулайман аварагас сухъе йикӀан дой Билкъис ячӀина. Дой Билкъисги йикӀан кутакалда ханлъи буги, цӀодорай, цинги гьадинай гӀадан йикӀан дой. КӀиго моцӀрол манзил букӀанила ккола доб Билкъисил доб ханлъиялде Сулайман аварагасулалдаса. Сулайман аварагас дозухъе букӀан кагъат хъван, исламги босун жинхъе рачӀайил. Дой цинги мутӀигӀлъун, дой ячӀина йикӀан дой, долъул букӀан кӀудияб трон, дой кӀунеб трон кутакалда къачӀараб, кутакалда берцинаб. Дой тӀаде щун, уже тӀаде яккараб мехалъ, Сулайман аварагас абуна, гӀалайгьиссалам, долъул доб трон жинхъе лъицайила бачӀине, кӀиго моцӀрол манзилалда бугеб жоха доб. Доб аскӀов вукӀараб доб жундузул, доб гӀифриталъ абун буго, жинца мун тӀаде вахъинелде бачӀинин духъе доб трон, гӀодов кӀаралъуса. Амма доб гӀелму лъалев гӀалимчи вукӀунго дова, доса абун буго, жинца дуца къанщараб бер рагьилелде дуда цебе бачӀин доб. Дос бачӀунги буго доб, дос къанщараб бер рагьилелде досда цебе лъун буго доб, хӀатта абделатги абун буго долда лъайларедухъ дос доб. Добаги, диналъул вацал, цебе щиб ккараб? Къуръаналда абулеб жо, «الذي عنده علم», гьединав чилаха жинхъ гӀелму бугев. ГӀелму бугес бачӀун буго. «من الكتاب», китаб Къуръаналсан, доб Аллагьасул тӀахьаздасан, гъос абуна, «عنده علم من الكتاب», гьабги гӀелмуялъул цереккей буго. Гьадинаб жо буго, диналъул вацал, гӀелму. ГӀелму, диналъул вацал, цохӀо, мисалалъе, доб нилъеца ахирзаманалда боцунаб бугеб гӀадилан, цохӀо дуниялалъул гурониги лъида гӀелму бугеб. ГӀелму буго, ахираталъул буго гӀелму. ГӀелму буго, дуниялалъул буго гӀелму. ГӀелмаби батӀа-батӀаял руго, хириял руго, лъачӀогон рес гьечӀел руго, лъачӀониги бегьулел руго, лъазаризе хӀарамал гӀелмабиги руго, батӀа-батӀаял руго гӀелму. Гьезулъа бищун хирияб гӀелму буго Аллагь лъаялъул гӀелму. Нилъ Аллагьасде рачунеб гӀелму буго бищун хирияб гӀелму. Щайин абунани, Къуръаналда ТӀадегӀанав Аллагьас абун буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يخشى الله من عباده العلماء». Аллагьасукьа хӀинкъулелилаха дол гӀалимзаби ругила дол. Кинал гӀалимзаби дол? Аллагь лъаялъул гӀелму бугел гӀалимзаби. ГьабсагӀат учёныясдаги абула гӀалимчийила. Ну, дов учёныясул доб гӀелму цохӀо дуниялалда хурхараб, ахираталде бачӀунареб гӀелму буго, Аллагьасукьа хӀинкъиялъе досие кумек гьабуларо долъи дов. Досие нилъеца доб тӀалаб гьабизе кколеб гӀелму буго, бищун кӀвар кьезе кколебги буго, Аллагьасукьа хӀинкъиялде нилъ рачунеб. Нилъ Аллагьасда нахърилълъиналде рачунеб гӀелму. Доб гӀелму гьечӀонани, нилъер дуниялги ахиратги кӀиябго гӀадада хола доб, нилъеца доб ккола тӀалаб гьабизе. Доб кин тӀалаб гьабилеб нилъеца Аллагьасукьа хӀинкъиялъул гӀелму? ТӀоцебесеб иргаялда нилъеца, диналъул вацал, гӀадамасул хӀукъукъал, диналъул вацасул хӀукъукъал нилъеда лъазе ккола. Гьагъал цӀуничӀонани, нилъер Аллагьасда цебе цинги хӀинкъийила абураб жо букӀунаро, щайин абунани, нилъ Аллагьасукьа хӀинкъизе кканани, Аллагьасде нилъ рачунел цо определённый гӀамалал рукӀуна нилъеелъул. Сахаб жо данде бачуна, диналъул вацал, нилъеего бокьулеб жо чияеги гьабизе ккола, нилъеего бокьулареб жо чияе гьабизеги бегьуларо. Гьеб жоялъ кинабго жо данде бачуна нилъер. Гьанчи нилъ ургъеха, диналъул вацал, гӀадамазул хӀукъукъазул. Нилъеца чан процент цӀунула букӀунеб? Нилъеца, нилъее бокьили, нилъерго мадугьалас, мисалалъе, нухавеги вачӀун, нух къварид гьабизе бокьуларо нилъее. Нилъеца щай кколеб гъосие гъоб къварид гьабизе? Нилъее бокьули мадугьалас канализация биччазе нухабе, нилъер лъималги внукалги унеб бакӀалъ дозе нажас бахине. Бокьуларо, нилъеца щай биччалеб? Нилъее бокьули, диналъул вацал, нилъерго кӀалтӀе хӀайванал лъугьун, нилъер хур хвезабун, инжитлъи гьабизе. Нилъеца щай биччалеб, диналъул вацал? Гъодиналщинал гӀадамазул хӀукъукъал, диналъул вацал, нилъеца цӀуничӀонани, нилъеда доб кутакалда захӀмат бихьула, ахираталда захӀмалъи бихьула. Гьел руго гӀадамазул хӀукъукъал, гӀадамазул хӀукъукъалги гӀоларо, диналъул вацал, доб нилъ Аллагьасде ине кканани, нилъер гӀибадат букӀине ккола. ГӀемер абула нилъеца, кутакалда лъикӀав чи вукӀанила дов, амма как бала батуларо дос. Досул лъикӀлъи букӀина, цо жибго жиндаго чӀараб жо, долъухъ жо камиларо досие, амма как бачӀони, диналъул вацал, доб какалъул дов Аллагьасда цеве дов хӀисаб-суалцин гьабуларила абулаха, как баларев чиясул тӀоцебе как босулила, как саламалъун батанани, цойги жо досие бигьалъулила. Доб какги лъазе доблъида гӀелму, диналъул вацал, ахираталъул гӀелмулъида доб как лъазе ккола, базе. Жибго банги гӀоларо, диналъул вацал, долъул тӀалаб букӀине ккола, ургъел букӀине ккола какил, доб какалъул кӀваралъул гӀелму лъазе ккола. Доб буго доб нилъ Аллагьасде рачунеб гӀелму, нилъеца какил къимат гьабиялдалъун нилъ Аллагьасде гӀагарлъула. Дол асхӀабзабазул хал гьабе, диналъул вацал, цохӀо как. Нилъеца цо-цо мехалъ, нилъер гӀадамаца бачӀогонцин толеб жо хагъоб как. Дол асхӀаб, разияллагьу гӀангьу, ахикьги вукӀун, жиндирго ахалъ какилъ васвас рехунила, какалъул чан ракагӀат бараб лъачӀун дос доб как сахаб. Доб ах садакъаде кьун буго дос доб. Какилъ жив васвас ккезе гьабулеб жо жинде къварагӀун гьечӀин. Доб буго, диналъул вацал, хӀакъикъаталда досухъе гӀелму букӀин. Досда ахираталъул къимат лъай. Доб буго хӀакъикъаталда дов Аллагьасукьа хӀинкъиялде вачарав жо. Доб гьединго дов Абу Дардаил къиса кинадаго лъала дов. Дов Абу Дардаил рукӀун руго кутакалда чӀахӀиял берцинал ахал. Абу Дардаил. Досул дол ахал Мадинаялдаго машгьурал, цинги, мисалалъе, гьаб заманалда долда боцунеб малалъул жого букӀунаро, досул букӀараб малалда. Цо мискин чи вачӀуна аварагасде аскӀове, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасде, жиндирила доб цо жугьутӀасулги жиндирги цо гъветӀ бугила гьоркьобе ккун, доб гъветӀ алъул мешает букӀун гъосе. Аварагас доб мешаятищ букӀараб, гьанчо гъветӀалъул конкретно щиб гъосе зарал букӀараб, дида ракӀалда гьечӀо. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дов жугьутӀав ахӀула. ЖугьутӀалги ахӀун, аварагас абула досде, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, дов Абу Дарда аскӀов вукӀуна досда. Гьаб гъветӀ дуца жинде бичейила, жинде кьейила абула гъос. Жинца дуе ахираталда гьелъул бакӀалъ гъветӀ кьелила алжаналда жаниб, 300 соналъ жиндир гӀадуялда гъоркьан унеб. Дов жугьутӀас кьоларо дов. Кьеларила абула дос. Дов аскӀов вукӀарав дов Абу Дардаица абула, разияллагьу гӀангьу, я Расулуллагьила абула, дуца доб гъветӀ жинца жинде кьелебищин, жинца досухъа доб гъветӀ бичун босанани. Гьас абула, кьелила, дуе кьелила абула дуца босанани. Инеги ун, дов жугьутӀалги валагьун, дов Абу Дардаица абула досде, дуда жиндир ахал лъалищила, лъалила абула дос. ДургӀан берциналги чӀахӀиялги ахал гьечӀила гьаб Мадиналдайила абула. Жинца жиндир ругелщинал ахал кьелила дуейила абула, леб гъветӀ кьейила жинде. Мун жинда тӀад велъанхъилайщила абула дов жугьутӀас, гурила абула дос жинде хисейилеб гъотӀохъ. Хисул. Дов аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, вачӀинда, аварагас абула дов Абу Дардаиде, жиндайила дур доб ахираталда гӀемерал гъутӀби рихьула ругила, дуца щибила гьабура? Ос абула, жинца доб гъотӀохъ жиндирго киналго ахал кьунила. Хадуб доб рокъове инаго доб жиндирго букӀара ахикь, гьасул жиндирго чӀужу ятула доя. Гьас абула жиндирго чӀужуялде, гьеб ахикьа къватӀие лъвайила абула дос, гьеб ах нилъер гурила гьеб. Гьалъ абула, щибила ккарабила абула, гьас бицуна жинцаго гьабураб жо. Дой чӀужуялъ гьасде абичӀо, дур ахӀмакълъи щибила, дуца нилъ рахъуца хвезарунила абичӀо долъ. Долъ абуна досде, дуца кутакалда лъикӀаб даран гьабун бугила. Кутакалда лъикӀаб даран гьабун бугилаги абун дойги къватӀие яхъана дояс. Гьанчи хал гьабе, диналъул вацал, доб ахираталъул жоялъухъ къотӀи гьабиялъ, дов Абу Дардаица бугебщинаб магӀишат кьуна дос цохӀо гъотӀохъ. Бугебщинаб жиндир сахал-ахал кьуна дос. Дов Абу Дардаида хӀакъикъаталда, доб ахираталда бугеб жо камилаб къагӀидалда бихьулеб букӀун досда. Гьанчи, диналъул вацал, нилъерго хал гьабе, диналъул вацал, нилъедего русса. Нилъее къотӀи гьабула бугебщинаб жо. Аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Аллагьас Къуръаналдаги, субхӀанагьу ва тагӀала, нилъеца лъикӀлъи гьабунани данде кьезе бугеб. ХӀатта дол асхӀабзабаца ккураб 10-ялъул цо бутӀа ккуницин нилъ хвасарлъизе ругила. Дов Абу Дардаица додин кьураб доб ракьалъухъ досие кутакалда даража буго, тӀадегӀанлъи буго. Нилъеца доб ахираталъе гӀоло, ахираталъе гӀоло, диналъул вацал, кьураб жого батули гӀумру ахиралде щведа. Нилъеца, нилъеде абулаги буго, доб ахираталда нужее гӀазаб букӀине бугила кутакаб, нужеца пуланаб жо гьабунани. Гьеб гӀазабалъухъа хӀинкъун, диналъул вацал, нилъеца щиб тола бугеб? Доб гӀазабалдаса нилъ хӀинкъунха. Нилъер, диналъул вацал, доб гӀелму гьечӀолъиха доб, нилъер жагьиллъи буго доб, хӀакъикъаталда нилъер ракӀ бецлъи буго доб, нилъ доб ахираталда букӀунеб жоялдаса хӀинкъунгутӀи. Абу Дардаица добщинаб жо кьураб мехалъ, дов ГӀабдуррахӀман бну ГӀавф гьедин абулила ккола хосде, дов бечедав асхӀаб вукӀан дов, цо къоялъ досу доб караван Мадинаялде жанибе ккараб мехалъ, доб Мадинаялъ гьаракь гьабун буго. Мадинаялъ. Дой ГӀайшаца гьикъун буго, разияллагьу гӀангьа, гьадаб щибин гьадаб, дов ГӀабдурахӀманил, дов ГӀабдурахӀман бин ГӀавфил абула ккола хосде, битӀун абулай ца батанани, досул караванила Мадинаялде жанибе лъун бугила, гьелъ Мадинаялъ гьаракь гьабунила абун доб. 1000 гӀанасеб варани букӀун буго, азарабго вараниялда тӀад къайгиха. Дов вукӀан кутакалда бечедав асхӀаб вукӀан дов. Досул мал букӀана, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, досие дугӀа гьабун букӀана. Дос жинцаго абун буго, жинца гамачӀ борхани, ганчӀида гъоркье жинда месед батизе бугила, щайин абуни жинде аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дугӀа гьабун бугила. Досде довго дуниялалъул рокъовго алжаналъул рохел бицарав чи. Дуниялалъул рокъов досде абуна мун алжаналде ине вугила аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Амма ГӀайшаца абун буго досде, разияллагьу гӀангьа, мунила дол мискинзабазул, дол асхӀабзабиха, мискинал асхӀабзабада хадув алжаналъуве хъурщун гурони ине гьечӀила абунила аварагасиланго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, доб дуниялалъул рокъоб бечедав вукӀиналъха, доздаса дуниялалъул рокъоб хиралъи бугелъул асул цо определённый, гьелъ мун доз хъурщун гурони ине гьечӀила. Дос долъ дин абураб мехалъ, доб азарабго вараниги, доб вараниялда тӀад бугебщинаб жоги гъоблъиялда доб Мадинаялъул агьлуялъе садакъаде кьун буго дос, жиндир хьул бугила дозда цадахъаги дове инейилан абунха. Гьанже хал гьабе, диналъул вацал, дов ГӀабдурахӀман бну ГӀавфил досул дуниялалъул рокъобго алжаналъул рохелги бицарав. Доб ахираталъул гӀелму, доб ахират досда лъалеб букӀиналъ, досул Аллагьасукьа хӀинкъи букӀиналъ, алжаналъуве гьединги ине вугила мунилаги абун бугев чияс, цо гьитӀинаб жо жиндего абида дос гьабулеб букӀараб кӀудияб сахавалъи. Цинги дос доб садакъа кьолеб букӀараб куцги, дос гьабулеб букӀараб гӀамалги, диналъул вацал. Нилъеца дол асхӀабзаби, мисалалъе босанани, дол гури, дозул гӀамал гури кквезе кколеб нилъеца, доб нилъ Аллагьасукьа хӀинкъулеб гӀелмуялде рачине кканани. Доб буго, диналъул вацал, хӀакъикъаталда Аллагьасукьа хӀинкъи. Дов ГӀумар асхӀабасулги, диналъул вацал, разияллагьу гӀангьу, нилъеда досул цӀар лъала Фарукъила, хӀакъалдаги мекъалдаги гьоркьоб батӀалъи гьабулев, Фарукъила абуна досде. ХӀатта аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жинда хадув авараг вукӀунев вукӀараанила, гьев ГӀумар асхӀаб вукӀине вукӀанила. Додинаб даражаялъув вукӀан дов ГӀумар асхӀаб, разияллагьу гӀангьу. Гъова цо асхӀаб вукӀана, Абу Заррилаги абун, гъо Абу Зар бугила ккола гьесде цӀар, гъо вукӀана аварагас хас гьабун букӀана досда гӀелму, рекӀелъ бугеб гӀелму букӀана досда хас гьабун. Мунафикъзаби лъалаан досда, ратӀа рахъизе лъалаан досда. Дов ГӀумар асхӀаб халифалъунги вугев, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дуниялалъул рокъобго алжаналъул рохелги бицарав. Дов ГӀумар асхӀаб хвеялдалъун исламги гӀодилаб бугев, жакъа къоялде щвезегӀанги. Дов ГӀумар асхӀаб исламалде вачӀинда, доб исламги досдалъун бохараб, доб даражаялъул чи ГӀумар асхӀаб вачӀунев вукӀунго досде цеве, гӀодов кӀунев вукӀунго накабада досда цеве, дос цӀехолеб букӀун буго, жиндир рекӀелъ доб нифакъ, доб нифакъ бугодан балагьейилан. Дов Абу Зар, разияллагьу гӀангьу, дов гӀодулев вукӀунго досул ракӀалъул бацӀцӀалъи бихьун, дов ГӀумар асхӀабги гӀодулев вукӀунго гъоб жиндир рекӀелъ гъоб нифакъги бихьун ватилин гъов гӀодилайилан. Дос ккана доб ракӀ проверкаги гьабизе, доб ракӀалъул халги гьабизе. долда хадув следитги гьавизе ГӀумар асхӀаб ккана, разияллагьу гӀангьу. Доб нилъеда кколеблъи бихьизеги гьабуна дос. ХӀатта жив добщинаб даражагун цадахъ доб бихьизабуна дос. Нилъеца, диналъул вацал, доб ракӀалъул хал гьабулеб бугищила абураб суал буго. Нилъеца «حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا» ила бугелъул, нужеца нужерго нафсазул хӀисаб гьабейила, доб гӀарасаталда нужеего хӀисаб гьабилелде. Нилъехъ, диналъул вацал, доб Аллагьасде нилъ рачунеб гӀелму къварагӀуна нилъее. Доб буго доб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, Абу Бакар асхӀабасулги рекӀелъ лъураб, Абу Бакар асхӀабас, разияллагьу гӀангьу, Салманул Фарисиясул рекӀелъги лъураб, додилан рекӀелъун, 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 жакъа къоялде нилъехъе щвараб гӀелму буго доб, ахират лъазе гьабулеб гӀелму. Нилъее доб, нилъер ракӀ къачӀачӀунани, диналъул вацал, нилъер доб аят бугелъул, хӀадис бугелъул аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, мунагь гьабиялдалъун нилъер ракӀ бахчулила. Цо гьабун, кӀиго гьабун. Нилъеца радал бакъайин тӀад тавбуги гьабичӀони, диналъул вацал. Нилъ устарзабазда цереги гӀодор кӀинчӀонани, диналъул вацал. Нилъеца кколеб къагӀидалда доб ахираталъул ургъелги гьабичӀони, нилъ, диналъул вацал, чӀорого хутӀун. Нилъ щай устарзабазда аскӀор гӀодор кӀине кколел? Къуръаналда аят бугелъул. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كونوا مع الصادقين. РитӀухъал чагӀигун рукӀайила нуж. РитӀухъал чагӀи щал, диналъул вацал, гьал заманалда? Нилъеца, диналъул вацал, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, авараг вукӀингун цадахъ, радалги бакъайин тӀаги, 70 нухалъ тавбу гьабулеб букӀун буго. Доб ракӀ бацӀцӀалъизе, доб гӀелму щвезе Аллагьасде унеб, доб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, камилаб гӀелму букӀана. Досда боцунаро цо жо, доб жо нилъеда аварагас бихьизабуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, нилъ доб тавбуялда даимлъизе кколеблъиялъ. Доб тавбу буго, диналъул вацал, нилъ ахираталде, доб ракӀтӀеренлъиялде, доб ахираталъул ургъалиде нилъ рачунеб жо. Гьединго нилъеца, диналъул вацал, дол асхӀабзабаца бихьизе гьабураб, табигӀунаца бихьизе гьабураб, дозул нух нилъее кквечӀого рес букӀунаро. Нилъеда вирд, вирдила абураб жо нилъеда бичӀчӀине ккола, радал тавбуги, зикруги, аварагасде битӀулеб салаватги, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам. Лъабабго жоялъе Къуръанги хӀадисги буго. Къуръаналда тавбуялъул: «توبوا إلى الله جميعا», тавбу гьабейила кинацагойила буго, «اذكروا الله ذكرا كثيرا», нужеца гӀемер Аллагь рехсейила зикруялъе буго, «صلوا عليه وسلموا تسليما», аварагасде, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, салават битӀейила буго, «كونوا مع الصادقين», нуж ритӀухъал чагӀигун рукӀайила буго. Гьаб жо буго Къуръан, диналъул вацал. Нилъее доб, нилъ устарзабазда цере гӀодор кӀине ккеялъе, Къуръаналъ буго нилъеда бихьизе гьабула, нилъеда хӀадисалъ буго бихьизе гьабула. Нилъ щай дора гӀодор кӀине кколел, диналъул вацал, нилъ руго мунагь гӀемерал чагӀи. Радал бакъайин тӀад тавбуги гьабунани, диналъул вацал, доб ахираталде щвараб мехалъ нилъер хвасарлъи цӀикӀкӀун. Гьаб тӀарикъат гьанчи бугеб жо гуро, диналъул вацал, гьаб. Нилъеда лъазе ккола, ищун лъикӀал чагӀаца, ищун лъикӀал, ислам цебетӀезе гьабурал чагӀаца ккураб тӀарикъат. Дов аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиндир заманалда хӀадис бицун тарав, Константинополь бахъизе вугев МухӀаммад ФатихӀ, ищун лъикӀал чагӀаца бахъизе бугилан, МухӀаммад ФатихӀ вуго тӀарикъаталъул чи. МухӀаммад ФатихӀ. ГӀумар Мухтар чамали соналъ, гӀемерал 25-йищ, 30-йищ соналъ Франциягун вагъана ГӀумар Мухтар. ГӀумар Мухтар вуго тӀарикъаталъул чи. Имам Шамил вуго, Гъази МухӀаммад вуго, ХӀамзат вуго, гьел руго тӀарикъаталъул чагӀи. Гьадаб Османская империя, Османская империя ккун бугонагӀан заманалъ, гьадалъул сахал чагӀи рукӀан тӀарикъаталъул чагӀи. Гьадаб биххана тӀарикъаталъул гурев чи дове ккараб мехалъ. Гьаб буго, диналъул вацал, агьлуялъ ккун бугеб жо. Нилъеца доб гӀелму тӀалабги гьабичӀонани, нилъеца доб гӀелму лъазеги гьабичӀонани, нилъ доб гӀелмуялда нахъги рилълъинчӀонани, диналъул вацал, нилъ цо лъида бугониги нахърилълъинчӀогон чӀоларо. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассалам хӀадисги бугелъул: «Ман ташаббагьа бил къавм, фагьува мингьум», щив чи вугониги, жинца цо къавмалда релълъенлъи гьабунани, гьев гьезулъа вугила. Нилъер хьул букӀине ккола, диналъул вацал, дозда релълъенлъиги гьабун, доб гӀелмуги тӀалаб гьабун, долгун цадахъ ахираталда рахъунеллъун. Аллагьас нилъее динал гьаризеги гьареги. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Цо лъазабизе жоги буго Пахрудинил ясалъ, цинги Маржанат, гьедасан гьаз 15 гъурущ бачӀун букӀа мадрасалъе, нилъеца гьалдасан зикру бачинаха. Диналъул вацас 700 гъурущги буго мадрасалъе бачӀун, унтарав вуссине дугӀаги гьабизе буго. Цинги доб цо лъазабизе жоги букӀан, диналъул вацал. Доб нилъер, доб цо нилъеца почнухила абун ругьунаб бакӀ буго, доб добебго трасса тӀун, доб Музал рукъалде гъоркье щунха, доб повороталъухъе щун. Гьадаб бакӀалъан, диналъул вацал, гьанчи гьадаб трассида машина хъамула кутакалда. Дидаго бихьана доб. Гьадин аскосан инаго, аскосан арабищ, инчӀебищ лъаларо духъ машина бачунаб. Диналъул вацал, гьари буго, машина добасан хъамуге, велосипедалда лъимал руго, нухасан школалде унел лъимал руго. Гьадаб лъимер нужеца мерхьанани, диналъул вацал, нуж руго доб чӀварал чагӀи, ургъунго чӀварал чагӀи. БотӀролъа сахав чияс добасан машинайищго хъамун. Уна, цо бицине хӀалкӀолел, рачӀуна цинги мимидлаго жамагӀат бахъинабизе, оба маслигӀат кколел абизе. Диналъул вацал, 30-алдаса добаса машина бахинабги. 20-алда аниги бегьула, доба буго гӀемераб лъимер. Гьадаб жо, диналъул вацал, нужерго вацадеги, рузманалде рачӀинчӀелги рукӀунелъул нилъер цо-цо гӀузраби ругел, цо-цо пакъирзаби. Гъоздаги лъазе гьабе, диналъул вацал, добасан машина хъамуге. Цинги нужеда ккоге, диналъул вацал, таксистацай машина хъамулеб. Хъамуларо, гъол аккуратно ездить гьарула, гъол гъозул хӀалтӀи букӀуна. Нужеца цо кин абилеб, хӀадинго машинабиги кьун тарал цо-цояца буго хъамул. Хъамуге, гьарула буго. Хадуб, диналъул вацал, ладаб трассида. Нилъеда лъала, мисалалъе, 30-ялда инагоги, 20-ялда инагоги, цо жо ккезе хъвани, Аллагьас ккола гъоб, нуж эркенги рукӀун, гъоб къадар хъвазе биччанте, машинаги бацӀун гури. БацӀуге машина. Хасго добасан бацӀуге. Доб спускалдасан доб уна доб гьалагаб хӀалалда бехе. Цинги, диналъул вацал, доб додин машина хъамула ватарав чи, сигнал кьун чӀезе вазеги бегьулев гъо цо цӀехезе хашиб досие къваран мукъутан. Цо кӀиго-лъабго асде цӀехезе цӀеханани. Цинги цо вихьиларо, цо гъаншилъги бахинабунани, гӀадамас хъамуларо добасан доб. ТӀокӀаб лъазабизе жо гьечӀо. Гьанчи нилъеца зикру бачинебго, диналъул вацал, доб. أشهد أن